dawnsio gorau yma. Edrych ar y bai. Try siarad gyda hi y bore yma a ddim ymateb. Mae hi mor rude. Mae neb yma'n gwybod rydw i'n fyddar. Pawb yn cyflawni ddim. Again. Step, kick, kick, leap, kick, touch. Again. Step, kick, kick, leap, kick, touch. Again. Step, kick, kick, leap, kick, touch. Got it? Going on. And turn, turn, touch, down, back, step, pivot, step, walk, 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 right. Let's do the whole combination facing away from the mirror. From the top. A 5, 6, 7, 8. Beth yw problem hi? Fi oedd yn trio bod yn neis oherwydd fi'n barod yn gwybod fi wedi cael y rôl. O wel, amser i fi ddisgleirio! Helo, beth yw enw chi a dweud tipyn amdano? Enw fi yw Mali, o'n 19 mlwydd oed a fi'n byw yn De Llundain. Helo Mali, a pam wyt ti eisiau rôl yma? Dwi eisiau rôl am roi gyd o emosiynau fi ar y llwyfan a dangos fy cariad am ddawns. Neis iawn. A beth yw eich gwendid? Gwendid? Beth yw gwendid? Unrhyw beth ti, unrhyw beth ti eisiau fi wneud, fi gallu wneud e. Diolch. Neis iawn Mali. Wyt ti'n gallu dod Connie i fewn os gwelwch yn dda? Connie. Fi'n nabod hi. Hi Connie, wyt ti'n gallu dweud tipyn amdano chi? Beth? Wyt ti ddim gallu clywed? Dwedais, dweud tipyn amdano chi. Sori, rydw i'n fyddar, ond paid poeni, dwi'n cymryd darll gwersi darllen gwefusau. Chi ddim gallu clywed? Sut wyt ti'n clywed y cerddoriaeth? Wel, mae yna dirgrymiadau yn teithio trwy fy nghorff pob tro dwi'n ei ddawnsio. Fi'n meddwl ni wedi gorffen gyda'r trafodaeth yma. Cer nôl i'r ystafell newydd. Byddai'n gweld chi'n hwyrach. Dwi'n sefyll yma eto, ar llwyfan llawn breuddwydion. Mae'r goleuadau yn syllu arna i, yn beirniadu, fel pawb arall yn y gyrfa ddawns. Maen nhw'n gofyn, sut dwi'n teimlo'r cerddoriaeth? Ond dwi'n cael dirgrymiadau yn ddawnsio trwy fy esgyrn pob tro dwi'n ei ddawnsio, fel petai mae yna cyfrinach bersonol rhwng fi a'r byd. Ond maen nhw ddim yn gweld hynny. Maen nhw'n gweld fy ddwylo arwydd pob tro dwi'n ei ddawnsio, fel petai mai clywed yn mwy pwysig na theimlo, fel petai mai dalen i ddim yn digon. Dwi'n teimlo'n anghyfiawnder crynu fi pob tro dwi'n ei ddawnsio. A pan rydw i'n ei ddawnsio, dwi'n tawelu'r byd. Ond dwi'n yma, a dwi'n mynd i ddawnsio. Mae neb, neb yn gallu dweud wrthaf nad yw'n mi gallu ddawnsio, oherwydd mae fy nghlustiau i ddim yn gweithio fel y rhai nhw. Efallai nad yw'r byd yn barod am ddawnsio o'r fyddar, ond dwi yma, a dwi'n mynd i ddawnsio beth bynnag, oherwydd pan mae fy nhraed yn curo'r llawr, a mae fy galon yn ymateb yn dal ond yn gryf, dyna'r unig sain dwi ei angen. Pawb i'r llwyfan am round dau. Who's bad? The word is out. Doing wrong. Gonna lock you up for too long. Those things got within, and you did this with you. I'm rich, I see nothing. Just a reason I get through because I'm bad, I'm bad. Come on. Beth yw y broblem ti ti wastad yn fy ffordd? Sori, beth? Pam ti'n ei gyd o'r symudiadau yma? Jyst siarad yn normal. Rydw i'n fyddar. Chi'n fyddar? Whatever. Beth yw problem hi? Mae 80 y cant o ddawnswyr ddim gallu dawnsio oherwydd eu anabl. Mae 9% o pobl anabl yn y cymuned dawnsio. Mae pobl anabl ddim gallu dawnsio. Nôl i'r llwyfan am round olaf, intro. Dwi'n gwybod beth mae pawb yn meddwl. Hi eto, y ferch yn dawnsio fel pro. Ie, fi'n gwybod fi'n dda, ond beth i pawb ddim yn gweld? Fi'n dawnsio achos fi gorfod. As mae mam a dad wedi rhoi gorfod i mewn i mewn i hyn. Mae rhaid i chi ddawnsio. Paid siomi ni. Paid siomi dy hun. Dwi'n methu bod yn digon da. Mae rhaid i fi bod yn berffaith. Pob tro. Heb gamgymeriad, heb unrhyw ffeithiau. Yr audition yma, os na cha i ran, dyna ni. Siom. Cywilydd. A ddim ond fi sy'n gwybod faint mae'n brifo. Faint mae'n cymryd i cadw gwyneb yma ymlaen. Y confident fi, mae pawb yn gweld. Fi'n dawnsio fel petai. Mae'n fy bywyd. Achos mewn ffordd mae e. Pryd fi'n dawnsio fel fi, fi'n teimlo'n rhydd am eiliad bach. Dwi'n anghofio popeth. Fi'n fi. Ond os fi'n colli hwnna, pwy ydw i wedyn? Helo? Helo? Dwi'n galw ar clywed, jyst i dweud. Ie. Yeah. Chi mewn? Mae hyn yn mor anghyfiawn.